Selamu aleykum. Ez ewta yew estanik vana, estanik gilana bi ziwanê zazakî, bi ziwanê dayê, bi ziwanê bawoy, bi ziwanê qeza xo ez vana. Ez vana, welatê zazayan, yew dewa zazayan de verê senîwa tim dinya de axayan, mîran, began, lortan, keşan, ahaman enîna îdare kerdê. Welatê zazayan zî ya mîr bi, ya beg bi, ya şêx bi, ya axa bi îdare kerdê. Yew dewa zazayan de yew mîr beno, tek yew gedê jê yo. Ne way jê estî, ne birayê jê estî. Namê jê zî Mîr Mehmûd panano. Ey Mîr Mehmûd şo zeman, bê zeman, Mehmûd çi vajo Mîr Mehmûd heway jê kenî. Eşîr zî heway jê kena, mêrdimê jê zî kenî, pî jê kenî. Çimkî tek û vanî, zera jê nêverdanî. Ey Mîr Mehmûd xişin beno, beno 80 serre, Mîr Mehmûd seydî vêşêr çekî nêkeno. Serê sibay ustora xo nişeno, di hebî tanzî jê estî, şono seyd gêreno, şand yeno ke. Ey rojê şono seyd gêreno, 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 yew awrêş ver de remeno, awrêşî tewşenî, tanzî jê sera birneno, rayîrî ser nano. Enî yeno keye, hewnêno ku wêra manê yew dewa zazayan, eger yew keye de bermî yeno, tay qesîdan vanî, tay elbanan kunî, tay beytan vanî, eger cenîyan şimito sîya best û cilê sîyayî pay kerdî, fîgan her kes bermeno. Mîr Mehmûd vano xeyr o, eno çi yo, çi nîyo? Van la wayirê keyî merd. Wayirê keyî merdo, senî wa mireno? La vanî kê mirenî, kê dekenî cenaza ser, kê benî dekenî erd kenenî, dekenî binê erdî, kermî dekenî kê, kê helisênî, kê benî her şonî. Ez zî ay wa bena, ti zî ay wa bena. Halla halla. Neyse, yeno ke dişmîş beno, beno, vano en başê jê heta herra Homayî esta, vano ez ko şêra, vano de ez heta kura şîya. Kura vano merg çinê bo, ez şona wêra. Ey Mîr Mehmûd ustora xo nişeno û tanzî jê zî dima konê, ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra, şono yew dew. Dew zaf pîl a, şono wêra yew cimat esto, selamu aleykum, aleykum selam. Vanî Mîr Mehmûd ti kura şon? Vano wellahî ez mergî ver remena. Vano şima het merg esto çin o? Vano wella Mîr Mehmûd ti şêrî kura merg esto? Vano ma zî het esto. Kanî kura do şima het? Vano hela bo ma şêrî manê mezelê ma. Vano pêro qubelî, ay kam der, kam der zeman de hamo dinya, key merdo, her kesî mezelê xo virayîşto wêra. Şonî mana girên lo lo, Mîr Mehmûd vano ewta merg şima het daha zaf o, wella vano ez şona. Ustora xo nişeno ha ewta ha wêra şono, ha ewta ha wêra şono, yew şaristanî vero vêreno, ege tay mêrdimî wêra, selamu aleykum, aleykum selam. Vano ti kura şonî, namê to çi yo? Vano wella namê mi Mîr Mehmûd o. Ey ti kura şonî, şewa ma şêrî keye? Vano wella, vano ez şona, vano ewta de, vano merg esto çin o? Enî vanê wella merg esto. Vano ti şêrî kura merg esto? Eke şima het esto? Vano esto. Vano kura do? Vano bo benî manê mezelan, manê zîyaranê xo bida nawnenî. Vano loy lo. Vano ewta bira zaf o merg. Vano wella heta erdê Homayî esto ez şona. Mîr Mehmûd vera xo dano rojvistişî, peya xo dano rojawanî û şono. Ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra şono. Eger yew yextiyar binê yew şaristanî rayîr şono, qulûz bîyo, rîjê sipîn û yew çuwa dest a. Şono, selamu aleykum, aleykum selam. Yextiyar vano Mîr Mehmûd, ti çiman ser ameyî, ti kura yenî, ti kura şonî? Vano dato, vano ti kura mi sasnenî? Vano namê mi Mîr Mehmûd o. Vano ti vana qay ma pêrey di mekteb wendo. Vano Mîr Mehmûd, ez to sasnena. Ti mi sasnenî e. Vano ti kura şonî Mîr Mehmûd? Vano wella ez şona heta erdê Homayî kura di merg çinê bo, ez şona ewta. Vano ma het merg esto, vano ez newtana vinda. Vano Mîr Mehmûd, ti kura şêrî merg esto? Vano ti mergî ver nişnî bixelisî. Vano dato, vano yew qal mi ra vaj kî, vano ez xo rê ay pol çêna, vano merg kura çin o mi rê raşt vaj. Vano merg ancax quba felekî çin a, yanî baxçê felekî di çin o. Vano ti şêrî wêra belkî. Vano kam de pol o? Vano vera xo, rayîrê to raşt o, vera xo bidi rojvistişî û peya xo bidi rojawanî, vano pers ti go şêrî qurs. Mîr Mehmûd ha ewta ha wêra şo zeman bê zeman rayîr şono, ustora jê zî rey da, tanzî jê zî rey dî. Kura di veyşan beno, şono seyd keno, şew wêra beno, o tanzîyanê xo wenê, nimajî bi gilan şonê. Ey şonê ha ewta ha wêra şonê manê yew derî ro zinaran o vêrenî dî ki fîk fîra yew marî hame yew îjda wêra ro cor ame tê Mîr Mehmûd. Mîr Mehmûd terseno, eno vano Mîr Mehmûd ti çimanê mi ser hamey, ti kura şonê? Eno vano lea ti kura zan ez Mîr Mehmûd a, ti sankî ma embazê yonay, ti marî, ti senî wa qalî kenî? Vano Mîr Mehmûd wexto ke Rebbil Alemîn vano îzin bido, vano marî zî qalî kenî, koyî zî qalî kenî, darî zî qalî kenî. Ey vano ti kura şonî? Vano wellah topraxê ma di vano merg est, ez xo rê mergî ver remena. Ey vano hetê mi di vinde. Vano hetê to di merg çin o? Vano hetê mi di esto, vano zaf çin o. Senî wa? Vano bo ti ên derî veynenî e. Vano ez ser di yo ray postê xo fînena, vano key ke eno dere pir bi, ez ay çax mirena. Ha 5000î ser şono, 6000î ser şono, ez ay nêzana. Ey vano peyîn di esto? Vano esto. Vano hadê xatir bi to, vano ez şono. Rayîrî ser ano ha ewta ha wêra şono, ha ewta ha wêra şono, deran, tepan, qorîyan man di vêreno, şono binê yew zinarê û vêreno, ez o ma vajî zinarê di, zinarê xusxuso, eger yew qertel wêra do, qertel sê veyneno, qertel vano vû, xo vera dano yeno hetê Mîr Mehmûdî. Vano Mîr Mehmûd ti xeyr hamey, ti çiman ser hamey, la vano ti qertelî, senî wa ziwan fekê to dest o. Vano wexto ke Rebbil Alemîn, wexto îznê jê bo, qertel zî qalî keno, dar zî qalî keno, awk zî qalî kena. Vano ti çiman ser hamey, ti serê mi ser hamey. Vano ti kura şonî? Vano wellahî ez şona, vano ez mergî ver remena. Ti mergî ver remenî, e Mîr Mehmûd ti kura şêr ti mirenî? Vano wellahî ez şona. Heta erra Homay esta, ez şona. Kura merg çinî bo ez şona wêra. Ti şonî wêra, e, vano ê hetê mi di vinde. Vano hetê to di merg çin o? Vano esto, vano yalaniz dereng o. Senî wa? Vano bo ti ena gol veynenî, eno çal e. Vano ez ser di ray purtê xo rişnena. Vano eno purt de beno wêra. Key ke ena gol, eno niha pirê pirçî bi, dûz bi, vano ez ay çax mirena. Vano belkê 5000î ser, 6000î ser key ke şîyo. Vano peynî di esto çin o? Vano esto. Vano wela hadê xatir bi to ez şono. Rayîrê xo ser nano ha ewta ha wêra, ha ewta ha wêra yeno koyan, daran, deştan vêreno yeno epey ca yeno oyo ustora jê ya tanzî jê pêrey yenî, yenî, yenî dekun yew melmeket, eger yew baxçe wêra û ti baxçî ra hewnênî, eger darê hêşînî, gulî, simbilî, rîhan û sayî, firtuqalî, ti çi fîkî û boy vacî esto. Mîr Mehmûd tira hewnêno, Mîr Mehmed şono man di vindeno. Mîr Mehmûd man di vindeno, dî ki yew mêrdim aypola hame, selamu aleykum, aleykum selam. Vano Mîr Mehmûd to xeyr o? Vano ti zana ez Mîr Mehmûd a? Vano ez zana. La ti senî wa mi zanî? Vano ez zana ti Mîr Mehmûd î. Vano ewta çi yo? Vano eno baxçê felekî yo. Baxçê felekî yo e. Ey vano wellah ez zî baxçê felekî gêrena. Vano hetê ma di merg esto, ez mergî ver di remaya û ez ameya ewta. Vano temam Mîr Mehmûd, vano hetê mi di vinde, vano ewta di merg çin o. Heta ti estî, tî, ustora to, tanzîya to ewta di borê, ewta di vindê. Merg ewta çin o. Yalaniz bo eno zinar esto ya, eno zinarî derî ti nêşîrî ser. Vano babam ez nêşona ser. Ey ma însan wexto ke yew vajo eno yasax o meşîrî wêra, wêra ma zaf şîrîn beno. Vano bo ewta zî Mîr Mehmûd yew sanîya jê hewa yew serr a, yew deqa jê heway 1000 serr a. Ti bira nêveynenî serrî, aşmî, rojî, 100 serrî senî wa vêrenî. Ana wa o? Vano ana wa o. Ey vano tamam. Vano yalaniz ti nêşîrî ay koyî ser ha? Vano tamam. Ma însan wexto ke yew çî ma rê yasax biko esto ya, zaf ma şîrîn yeno. Pî ma Hezretî Adem, ma ma Hezretî Hewa, Rebbil Alemîn cinet va ena dara mewrînê. Va şima ena dara bonî, va şima eybê xo veynenî, ez şima fînena dinya. În zî şeytan în xapêna, în şî werd, în vistî dinya. Ey wêra tray tira vato meşo eno koyî ser, eno dano piro epey serrî vêrenî, rocê felek wêra nîyo, eno şono koyî ser. Eno şono koyî ser, ey wexto şono koyî ser, rojawan heway jê yeno, va yeno, vay melmeketê jê yeno dano Mîr Mehmûd ro. Senîk vay melmeketê jê dano Mîr Mehmûd ro, ana mîdê jê hermêno, qelbê jê yeno û bermeno yeno war. Yeno war, felek şand yeno, felek şand yeno, lo lo, eg Mîr Mehmûd Ay Mîr Mehmûdo verên nîyo, durumê jê hermîyawo, ege zorê jê şîyo. Vana Mîr Mehmûd qeye neway to bîyo, ti şîyay zinarî ser? Vano ya wela şîya zinarî ser. Yaw ti zinarî ser mi to ra nêva meşo? Vano wela şîya. Vano ha ha, vano gure hermîya. Mîr Mehmûd vano wellahî vano mi bêrîya melmeketê xo kerda, bêrîya herra xo kerda, bêrîya mêrdimanê xo kerda, vano ez şona în veynena yena. Eno vano Mîr Mehmûd, eno 10,000 serr o ewtayî. Vano to rê hewayê yew rojî şîyo, vano ne koy şima mendo, ne roy şima mendo, ro bîyo ko, ko bîyo ro, deşt bîya ko, ko bîyo deşt, vano çî nêmendo. Ay însano ke ti wêre bî, ay însan şi, tayna însan ame, ay helq çin o, tayna helq ame. Vano wela şona, bermeno, vano herra mi vîrî kewta şona. Vano Mîr Mehmûd, bo vano ti şonî şo, vano ez nêvana meşo, vano ez enê hîrê hebî sayên cinetî dana to, vano enê heme hîrê sayan bigî dek pistinê xwu, bo ti heta nêmirî ti enê sayan nêdanî yewî, ti heta ti eyna bî ti yew te nêresenî. Vano temam. Hîrê hebî sayan felek dano bide û dekeno pistinê xwu, istora xwu wenîşeno tanzî jê dima, cêgo ke şî wêra 80 serre wo, ama 80 serre wo. Ha ewta, ha wêra, ha ewta dekeno koya ma, gelîya ma, roya ma, vêreno yeno, yeno vano hela şêrê ay bira qertelê xwu veyna. Şono qertelî hetik loy lo, qertel eger yextiyar bîyo, hênî nişno seyîd zî biko, eger wêra mendo pûrt pa nêmendo. Şono selamu eleykum, eleykum selam, qertel vano ya Mîr Mehmûd ti xeyr ameyî, eno 10,000 serr o ti kura dî? Vano wellahî ez hameya, vano mi bêrîya herra xwu kerda şona. Vano şo. Vano durumê to se bî? Wela Mîr Mehmûd, ê mi hînî ez rojan verda. Vano bo mi pûrtê xwu kewt, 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 vano bo gola mi pir bî duz bî. Vano siba disba ez zî mirena. Vano ez yextiyar bîya ez nişna, ez şêra xwu rê seyîd zî bika çî bora. Ey Mîr Mehmûd hewnîyo heqeta û ganî ver, Mîr Mehmûd wêra vindeno. Qertel şono rehmet, qertelî gêno yew ca keneno, qertelî dekeno binê her rayîrî ser ro yeno. Ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra, vano hela şêrê ay birayê xwu nê mar zî vêne. Yeno barî het, eger mar zî yextiyar bîyo, eger serê jê sipî bîyo, deqî meqî bîyo, eger kewte û nişno seyîd zî biko, an erdo. Yeno selamu eleykum, eleykum selam, ya birayê min o mar, ti senîn î? Vano Mîr Mehmûd, eno 10,000 serr o ti kura dî, ti se kenî? Vano wela, vano ez îdî mi bêrîya herra xwu kerda şona. Ey vano ti se kenî? Vano wela bo ez îdî yextiyar bîya ez mirena, vano gola mi zî bo, vano en derê mi, vano ez ser di yew ray pirênê xwu mi veto veto, vano bo hêdî pir bîyo. Vano ez siba disbay mirena. Ti mirenî he. Ey Mîr Mehmûd wêra vindeno, o zî mireno, êrî zî qasê jê derî yew mezel keneno, ca virazeno, ê zî dekeno ma, o rayîrî ser nano, istora xwu wenîşeno, tanzî jê zî dimayî, ema 80 serre wo, çimkî wexto baxçê felekî man çew yextiyar nêbeno. Ha ewta, ha wêra, deran, koyan, mana vazdeno, yeno, yeno, ha ewta, ha wêra, ha ewta, ma vajî yeno melmeketê xwu. Yeno melmeketê xwu, eger yew mêrdim, yew erdê jê esto ke yew mêrdim erdê jê rameno. Erdê pî jê yo. Selamu eleykum, eleykum selam, ya mêrdim, va do kamî ra îzin giroto, tenî erdê ma ramenî, ti qey erdê ma ramenî? Vano ti kam, ha, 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 wêno, vano ti kam î? Vano eno erd, eno hîrê bawkal, çer bawkalê ma, vano ez zana ma în werdo, vano en amo mi rê kewto. Yaw erdê ma wo, ez Mîr Mehmûd a, pî mi ewta qral bi, la vano mi Mîr Mehmûd, Mîr Mehmûd, qral miral ma ewta nêeşnawito. Ti çî, ti însî, ti cînsî, ti merdî, ti newe ra ameyî dinya, ti çî? Ey wexto ana vana de qal vila bena, ay ay ra vano, ay ay ra vano, ay ay ra vano, qal banê sûk de vila bena, yew yextiyar 110 serre zî wêra şona ê zî. Ey ê ra vanê, o vano, wella vano, ez vano, bawkal, bawkalê mi vano, yew estanik vatê. Vatê ewta di yew mîr bi, yew lacê jê bi, namê jê Mîr Mehmûd pana, vano Mîr Mehmûd mergî ra zaf tersanê, vano vato ez şona heta erdê Homay esto ez şona. O vano şû namo. Ey de vano ay çax belkî estanik, belkî eno 10 serrî manê Zazazîstanî di vajîyêna. Ey vano ez nêzana, be o yo, o nîyo ez nêzana. Neyse venda jê danî vano, Mîr Mehmûdê ra vano ez zanî, vano pî mi qral bi, vano ez Mîr Mehmûd a, vano eno erdê ma o, bo vano, ey vano ma senî wa to rê înan bikî, vano şima mi ra înan nêkîn, ewta bikenê qerse pî mi bi vano. Sare pî ma nêke ewta bi. Danî piro kenên heqeta temela wêra. Eger bîna wêra, vano ewta biqeftê, ewta banqa pî min a. Kenenî heqeta tay altûnî vejênî. Vano ewta bikenê banê ma bi. Kenenî heqeta. Ey vano wella tî, tamam tî. Ey la vanê Mîr Mehmûd, ma ewtay ti zî ma xwu rê pêrey di, ma ewta ena dinya de ana emrê xwu vîyarnî. Vano ewta de hema merg esto çin o? Vanê wella merg esto. Eka şima hema mirenî e? Vano wella ez o zima ewta nêvindena. Ostora vano wella ti zanî, xatir îna wazeno û ostora xwu wenişeno tanzî zî dima, hema 80 serreyî. Dima kono ha ewta ha wêra yeno, ey hamo rî dinya da Ezraîlê vera dano. Ezraîl eleyhîsselam, Cebraîl eleyhîsselam, Mekaîl eleyhîsselam xwu dekenî şiklê dewa, în melekê pîlî şînî xwu fînî her şikil. Yenî hetê jê, selamu aleykum, aleykum selam, vanî ti kura şono? Vano wella ez zî şona gurê mi ez şono. Van eno yew dewicê ma nêweş o, zaf perîşan o, çar hebî gedê jê mireno û darû jê say, say ma het çin, cay say to het çin a? Eno vano wella hîrê hebî say ma het estî, vano emanetî ez bena şarî. La vano yew bid ma biderdî wa weş bo, ti xeyrêk ke qezenc kenî. Ey gêno ya hay dama, yew wexto ke senî ke dano bide, Mîr Mehmûd yew say dano jîn, ana beno heway 40 û 50 serre, 50 serre, şî rî jê sipî beno, zimbêlê jê sipî bên, tikî extîyar beno. Çimkî say yew şî. Tayna ca yeno, istora jê û tanzî jê êver epey ca yeno, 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 gilana Ezraîl eleyhîsselam, Mekaîl eleyhîsselam, Cebraîl eleyhîsselam fînenî yewna şekil wêra zî yenî vernî. Selamu aleykum, aleykum selam, vanî ti kura şonî? Vano wellahî, vano ez xwu şona gurê mi esto şona. Ey ya vano say to rey çinî? Vano yew mêrdimê ma esto, vano zaf nêweş o, vano darû jê say o, vano say enî to melmeketê ma çin o. Eno vano wella mi de estî de emanetî di hebî ez bena het yewî. Ya vano ti benî kamî? Vano bidi ma biderdî wa mêrdim weş bo, ti zî xeyr to rê lazim nîyo. Ey veceno yewna saya xwu dano bide. Senî ke say dano bide, ey Mîr Mehmûd beno 70-80 serra yextîyar beno. O zî yextîyar beno, ostor zî yextîyar bena, tanzî zî yextîyar bena. Ey şonî, rayîr de şonî, hinî yextîyarî nişnî rayîr şêrî. Wexto ke mêrdim bi 70-80 serre pol nêşono, çikî nigî giran benî, qaqil kemî beno, goşêkî xişn benî, pirnikakê xişn bena. Ey rayîr de şono, enî tira axtênî, enî tira axtênî, mend yew say. A say zî tira biguse mireno. Enî şonî, ostor şona nêşona, ostor yextîyar a, yewaş a şona. Epey ca yeno, yenî ya Ezraîl eleyhîsselam, ondan sonra Mekaîl eleyhîsselam, Cebraîl eleyhîsselam xwu fînenî yewna şekil yenî vernîya jê. Ey selamu aleykum, aleykum selam, ti kura şonî ya bira? Vano wella ti gurê mi esto ez şona. Ey niha zî xebera jê bena, felek xebera jê esta kî saet ra gênî. Felek zî hema lez keno, rayîr keno, vano ez deresa. Ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra. Felek yeno, enî vanî Cebraîl, vanî Ezraîl eleyhîsselam vano ti kura şonî? Vano wela şona gurê mi est. Ey vano bo mi ra bo. Vano yew say ma rê lazim a. Yew mêrdimê ma esto, zaf nêweş o vano. Darû jê say a vano. Ti a say bid ma bidî jê wa weş bo. La vano say mi qedey mi day. La vano eka ti xeyr nêkir. Ey henî, henî goşê jê zî giran bî. Bîyo 70 serre goşê jê giran bî. Tam veng zî nêşo mi de vano şima vanî se vana. Ey wêra ez niha zî vecêno, felek vecêno vano ti Mîr Mehmûd ti say nêdê jîn, Mîr Mehmûd ti say nêdê jîn. Eno Mîr Mehmûd vano ay vano se, vano say biderd, vano say biderd, say biderd xeyr bike. Ey vano tamam. Pistinê xwu ra sinîk say veceno, dano Ezraîlî cad mireno. O zî mireno, ostor zî mirena, tanzî mirenî, wir tanzî. Ey niha yeno. Felek yeno, selamu aleykum, aleykum selam melekan, o melekan veyneno, ehlî cinetî yo. O zî melek o. Vano eka şima qiyana ke bide, vano wadê zî tamam. Vano madem ke ez şima ra yew rîca kena, vano ay sayanê zî vecî biderdî. Ez tay qalan tira persena, ey zaten hêdî o dinya de emrê xwu tamam kerd, ca o şono. Vecenî hîrê hebî sayan gênî, senîk meytê jê ser nanî, o xwu aqilêno. Ey niha felek vano, vano Mîr Mehmûd, mi to ra nêva meşo ay koyî ser. Vano wela to va şo meşo koyî ser. Vano to va şona melmeketê xwu, vano mi hîrê hebî sayî day to, mi va dek pistinê xwu. Ti heta nêmirî tenî saha nêdî yew, mi to ra nêva? Vano wela to mi ra va. Ey vano ez seka, vano mi soz da to, mi va ti dinya di manenî, vano to sozê xwu nêard ca. Vano mi çand va meşo ay koyî ser, vano ko to bi şîn ti şî ser. Ey vano to cawo ke heq kerd, vano tu şonî, vano hadê oxirê to yo xeyrên bo, vano sahanê jîn bide bide. Başqa çarê to şo. Sahanê jî senî ki danê bide, Mîr Mehmûd û tanzîyanê xwu no istora xwu pîya mirenî. Mirenî êno, felek êno wêra erg keneno, êrî yew mezel virazeno, ê ayrî dekeno. Istora jê rê ayrî yew ca keneno dekeno, tanzîyanê jê rê ayrî yew ca dekeno, her ser keno û rayîrê xwu ser nano, vera xwu dano gilana baxçê felekî şono. Şimdî gelê biranê, mersela ma vana kî ay mêrdimo ke amew dinya, ay mêrdim mireno. Ay mêrdimo ke dayê ra bibo, şono rehmet. Carmêrd bo, cenî bo, heywan bo, ay ganî yo. Ay ke Rebbîl Alemîn ruh dawo bide, ay mêrdim şono rehmet. Ti kura şêr ti mirenî. Ma çi ma desta bêrî ma başê bikî, o kî ma yol rayîr şonî mirenî, semedê ay way ma pêro mirenî. Ez ewta gilan şima ra xatir wazena, estanika mi qedey. Ez vana gelê Zazayan, xatir bê şima, weş bê, manê weşê bê. Ez şima ra vana, Allah şima hemîna razî bo. Namê mi Bekir Şimşek, ez Pîran mi, beytarê Pîran û Gêl ra, dewa Amînî ra, ez şima hemînanî selamî kena. Ez ewta mi gêrena merseleyê Zazayan, ay bawkalê ma vato, dapîra ma vata, ecdadê ma vato, ez vana. Çimkî şar derî wayîrê keno, şar vano, vano enî merseleyê, enî estanikê ma yê. Hayr, ma qedîm halqê enî herman, ma verênî enî estanikê ma yê. Ma vanî, de wexto ke şima ma goşdarî, ma zî ko vajî, wexto yew ma nêgoşdaro, ma zî ko nêvajî. Ez heta est ez bigêra, kura estanikê ma est ez nusena şima rê vana. Înşallah şima ko siba enî merselanî wayîrê bikî, ez ewta xatir şima ra wazena, ez vana hadê xatir bê şima, weş bê, manê weşê bê.